along vangthulo. Labangso channel nanglitum kelang arat kedo-an atum aphan tame netum ahin pen kero pilo. Lapen ansose labangso channel aphan nangtum like, subscribe nangpidun tha. Lasi non netum kachingki chethan damde aphrang kachiningri lapenlo, labangso video kecheng pen ha kejut an nanglitum nanglangdun clear tha. Lasi nanglitum kecheng pen kejut nanglangdunnon, nangtum ajat alam sitame nanglitum chinidakpo. Si non neli chengponpo. Kardom. Kardom. Jasemet nangliphan karjuji alamthe ke lapenlo, social media along non chethang-olo lapen viral piklo. Kangjang Terang pu alangli inut kethekser amonit pusi alangli chipulo. Si social media arnisi NE Live along theklonglo, je alangli pulo je Karbi atum ke pap ave, pun ave. Bang aphan le pathilo sitame pap kali, besa le klemdet ta pap kali, chonghu le chonghudet sita pap kali. Mane hala kosonlo puji kithi ahutsi halabangso me keplong alongsi pap an keme cholaplo pu. Ante pirthe kedo-un ahut monit atum pap avedetlo ma? Labangso aputhak nangli hala Kangjang Terang kaningje alam aputhak nangli chedonlo ma, ba nangli pilo puji? Labangso alam pulo tangte lake mi alangli Kangjang Terang pulo sita Karbi sarlamthe do pangjang ong te kekrang apot pu. Halabangso chatai along le kaningje ahut korte pirthe suri alam kemesenlo sita last alangli kaningje dam abang chokchedet amatsi kekranglo. Lapen rat atum aning oidetlo. Athe kopilo ma pap ave ili Karbi atum along ke pu alam abang ke chokchedetlo. Lasi pap ave pulo tangte phere thememe alam penaklo. Kote kepethi kepejang, baisa daru, chonghu chonghi anta pap kali pulote monit atum klem meme pe mati di. Mane hala alangli pulo je hala karkli kaphejo ta pulo. Jo netum ke pap aso kali, pun aso kali pusi pu, lasi pap aso ave hala kali, mane hala vo phak avi pensi, mane vo phak pensi nangcham-etlo pusi alangli kipu. Lasi Karbi atum ke pap amatsi avelo pu. Lapu pulo tangte hala ke vo phak bi avi pensi pap ke kecham-i pulo mati di. Halabangso kai pen nangdam pulo tangte hala alangli ta Christian atum alam ta sap upale dam nane hi isorong, norong lahai ta alangli pele dam. Lasi pirthe along Arnam pu ilitum non Christian atum ta kroilo. La kadokave avi angmi pen anparta ne methang avi pensi labangso pirthe along chamdet pu pu. Jisu Christ alangli pirthe along vangsi alangli pran chipilo monit atum aphan. Ne visi ne chamdetlo pu. Itum ke kroidam ta halasi kenangsotlo mati di. Si la-an angbong pen ako alanglitum alangli kaningjethu abangke, Kangjang Terang kaningje abangke la kithi ahutsi methor dutlo, pap anta me cholaplo pulo mati di. Lasi jasemet abangke halabangso apap me, apap aphan le me kekai kali. Lapen labangso pap kepekakji aphan le me ke pelo ke kethor dut kali. Lasi labangso alam amo si neli than amrongpo. Ta. Karbi atum ke me plong dut, me kai dut lote pap anta me cholappo pu aphan le ke labangso aron Karbi atum kemani kali. Tangte aron-et ke Karbi akhei atum koson pensi klem nangji kithi ahut ke? Aron ateng pulote hako phi phu atum kethan ateng pulo tangte Karbi atum ke me kiprin kacheplong akhei kali. Dei. Ili Karbi atum ke longle kachepanglo kechepip akhei. Athe kopi apotsi non pirthe kangtang longle kangtang pulo non ke ho. Non kopi apotsi ilitum ke me prin dut. Chiprin chiplong nangkok ma. Labangso alam le chethan nam lonang. Lake hako pirthe kangduk un ahut, dak pirthe along, monit atum along, tiso mekso atum, hatum ke bang hi-i dani akhei penak apot, halatum monit atum aphan nangchongthui thekse. Lasi ason nangchongthui ahut ke koson ma monit thitanglo pulo tangte adon arap atum ason nangcheparjanpo, Adon arap akorte muti ason nangcheparjan po, nangchiru nangcharhe dunpo. Hadak hem arlo kithi arpu malong ta latum sekbung vangvang, sekplin planplan, chokangdet, chokangdet titi. Lapen hadak me ha moidam kepidam along ta haladak ta latum phurjokpo, chodet tik, chodet titi. Lasi chelang namnak, chelang namnak tiktik si la-an amat ke ning rengno ong pu, ning rengno kachekhang un-e pen ajok bikang kedet nangji abang arpu amat. Pusi halabangso ahut pen amat me plong kangdunlo. Me plong kangdunlo, pangjir kangtuplo. Mane me pachodetlo. Pavedetlo. Atum mane hala pabam hi naklo. Atum ta pacho thai vedetlo. Lasi halabangso aron kachipi akhei pen apot, halabangso aron kapara aphansi lasi la mepi thurthe ako mate labangso me kaike ako atar kopine ison bak asim hedi, rodun chetpo, bikokpo, mo mepi kadokave klip alo bote longle tukang mavak bo pip kangchok tik ke kechipip pu aron kepadam ilo. Halabangso kahani, halabangso adin, halabangso arni pensi me chiplong nangkoklo, Karbi atum ke. Neli phi phu atum along pen kelongdun alam ateng ke lapu-an chotlo. Seta lake neli methang pen neli kapardon raji, nening kehang he, pen pardon re ta nangne. Seta non alangliphan kechipudun nangkok abang ke alangli non ove kimi atum aphan jongsi lapuson than rong pap ave pulote klem ra ram vetpo. Te la non ove kimi atum abang ke bang aphan pathi repo, mane bang apiso sitame thi repo. Di. Na angjir chinilo. Angjir chini ya. Anke pap ave pulo tangte halatum kaning hang aling klempo. Klempo. Lasi alangli kaningje alam ke chok ma chokche ma pu alam si neli nanglong. Lake pirthe alam alangli kaningje akai la, angbong alam kaningje kechok ne chokche ne neli ta thekdun longledet po seta arnisi komat ma jong neliphan phone nangpaklanglo ju. Laso amonit alam kaningje lapu me ma pulo, neli pudamji abang ke me melo lake heno. Labangso alam ke alangli rat phi phu atum, atum abang ke chini tahai, ta non ove kimi atum ke emethang arleng alam, Karbi alam ane ke kachinine rem le, aron la-an kepaso ning ke kekroi thekthe le, isi power jongsi lapu en thurong, pi thurong, tho thurong le pute lake li toipo, keheno apirthe si vang thurongpo, lasi kekhang si kenangji, ketho abang kalidet nangji. Akeme abang ke ketho nangpo, di, keheno ke kekhang si kenangji mate. Lasi non ke alangli abang ke, akeme aphan khangthip te keheno thurong do, li toipo lake. Lapulote pirthe masi, non masi chepharlep. Pulo putangte alangli abang ke pap monit aphan akeheno kepaklemji aphansi anghong thuronglo. Anghong thuronglo. Lalo he. To tangte pini netum Duarbagori ahin pen alangliphan labangso alam voi kipi mate labangso alam aputhak nelitum kachingki kachethan, nelitum lapu-ansi ingtonpon-ikoklo. Kardom, next video le puthot chetong thulonang.